Le soleil baissait la tête sur un ravin poussiéreux, teintant le ciel d'un rouge cramoisi. Eliza Worthington, une citadine vêtue d'une robe de soie, descendit de la diligence, les yeux écarquillés par la ville sauvage. Elle serrait contre elle une lettre de son oncle défunt lui promettant une fortune cachée dans le canyon, mais la carte était vague et elle avait besoin d'un guide. Des murmures la conduisirent au saloon, où un géant se dressait au bar, la tête effleurant le plafond. Ce géant était Caleb, un cow-boy de 7 pieds de haut, aux épaules comme une porte de grange. Sa voix grave grondait tandis qu'il sirotait un whisky, les habitants lui donnant un large sourire. Eliza, imperturbable, s'approcha, ses talons claquant. « Votre Caleb Boone ?» demanda-t-elle en inclinant la tête pour soutenir son regard. Il hocha la tête, amusé par son audace. « J'ai besoin d'un guide pour Coyote Canyon, dit-elle. C'est dangereux, prévint-il. Eliza esquissa un sourire narquois en dépliant la carte. Danger est mon deuxième prénom, mentit-elle d'une voix à peine assurée. Caleb ricana, son rire gronda comme un tonnerre. Trop gros pour une citadine, la taquina-t-il en lorgnant sa robe de soirée. Trop gros pour moi, mais j'ai serré, murmura-t-elle, les joues rouges. Caleb haussa un sourcil, intrigué. Bon, Missy, on part à l'aube. Elle hocha la tête, le cœur battant à l'idée de l'aventure qui l'attendait. Point. Au lever du soleil, Eliza retrouva Caleb à l'écurie, sa robe troquée contre un pantalon emprunté. Caleb sella un énorme cheval tandis qu'Eliza peinait à monter un poney. Déjà monté, demanda-t-il. Elle secoua la tête, titubant en montant. La main géante de Caleb la stabilisa, chaude et ferme. Tiens-toi bien, dit-il, son sourire apaisant sa nervosité. Ils partirent, l'ombre du canyon se profilant au loin. Le sentier était accidenté, les rochers s'écroulant sous ses pas. Eliza agrippa la pluie. Son éclat de citadine s'estompait à chaque secousse. Caleb la précédait, sa taille éclipsant le paysage. Pourquoi Coyote Canyon demanda-t-il par-dessus son épaule. Eliza hésita, puis dit la vérité. Le trésor de son oncle, un coffre d'or caché au fond des rochers. Les yeux de Caleb se plissèrent. Bien des tentatives furent vaines. Elle frissonna, mais appuya sur le bouton. À midi, les parois du canyon se refermèrent dans une froideur menaçante. Le poney d'Eliza trébucha et elle hurla. Caleb fut là en un éclair, la rattrapant avant qu'elle ne touche le sol. Attention, citadine, dit-il, les bras en fer, le souffle coupé. Non pas par la peur, mais par sa proximité. Je vais bien, marmonna-t-elle en se brossant les dents. Dépoussiérer son chapeau. Il sourit, la reposant sur le poney, son contact persistant. Ils campèrent sous les étoiles, le feu crépitant. Eliza partagea la lettre de son oncle d'une voix douce. Il dit, les trésors gardés par une énigme. Caleb se pencha en arrière, son chapeau lui protégeant les yeux. Les énigmes, ce n'est pas mon truc, mais je connais ces canyons. Elle l'observa, son visage rude adouci par la lumière du feu. Pourquoi m'aider demanda-t-elle, il haussa les épaules. Quelque chose chez toi. Ça me rend curieuse. Elle rougit. Papa dont se brisa et ils s'enfoncèrent plus profondément dans le canyon. Eliza remarqua l'aisance de Caleb avec la nature, ses mains douces pour le feu mais puissantes pour fendre le bois. Tu as toujours été aussi grand, la taquina-t-elle. Il sourit. Grand de naissance, il le resta. Elle rit, sa peur s'apaisant. Un hurlement lointain résonna. Et la main de Caleb se porta à son pistolet. Des loups, marmonna-t-il. Le cœur d'Eliza battait fort, mais elle lui faisait confiance. Le sentier se rétrécissait, les forçant à marcher en file indienne. Le regard d'Eliza parcourut le dos large de Caleb, s'interrogeant sur l'homme caché sous le géant. Une pierre la fit glisser et Caleb la rattrapa, la serrant fermement. Tu prends ça pour habitude, la taquina-t-il. Elle lui donna une tape sur le bras, sa main minuscule contre lui. Protège-moi, cow-boy, dit-elle en plaisantant à moitié. Son regard la soutint avec sérieux. Je le ferai. Vers midi, ils trouvèrent une grotte marquée d'étranges gravures. La carte d'Eliza pointait ici.
L'énigme, murmura-t-elle en lisant, là où les ombres dansent. Le cœur est immobile. Caleb fronça les sourcils, scrutant l'entrée sombre. On dirait que ça va mal tourner. Elisa redressa les épaules. Trop grande pour moi. Mais je vais essayer, répéta-t-elle en entrant. Caleb la suivit, sa taille remplissant l'entrée de la grotte. À l'intérieur, la grotte était fraîche, éclairée par des fissures. Des ombres vacillaient sur les parois, imitant des danseurs. Le souffle d'Elisa s'accéléra. L'énigme, dit-elle en pointant du doigt. Caleb plissa les yeux, la main sur son épaule. Prudence. Peut-être un piège. Elle hocha la tête, le cœur battant, non seulement à cause du danger, mais aussi à cause de sa détresse. Ils s'enfoncèrent plus profondément, sa petite silhouette éclipsée par la sienne. Leurs pas résonnèrent dans la pénombre. Une dalle de pierre, gravée de symboles, bloquait leur passage. Elisa les traça, les doigts tremblants. C'est un cadenas, dit-elle. Caleb poussa, mais rien ne bougea. Bouge. Et c'est l'énigme, insista-t-il. Elle murmura, là où les ombres dansent et pressent un symbole en forme de cœur. La dalle gronda et s'ouvrit. Caleb siffla, citadine futée. Elle sourit, sa confiance grandissant sous son regard. Derrière la dalle, un coffre brillait, d'où jaillissaient des pièces d'or. Elisa halta, mais Caleb la saisit par le bras. Attends. Un grognement sourd résonna. Une vulve massive surgit de l'ombre, les yeux brillants. Elisa se figea, mais Caleb s'avança, sa taille égalant la menace de la bête. Recule, lui dit-il d'une voix calme. Elle serra la carte, le cœur battant. Alors que Caleb faisait face au gardien du trésor, le vulve bondit et Caleb l'esquiva, son mouvement étonnamment rapide. Elisa hurla en cherchant une pierre. Reste tranquille, aboya Caleb, luttant contre le loup. Sa force le tenait à distance, ses muscles se tendaient. La peur d'Elisa se transforma en admiration. D'une dernière poussée, Caleb immobilisa la vulve, qui gémit et s'enfuit. Il se retourna, haletant. Ça va, acquiesça-t-elle, essoufflée. Tu es incroyable, sourit-il. Ils s'approchèrent du coffre, les mains d'Elisa tremblantes tandis qu'elle soulevait le couvercle. Glenn avait assez d'or pour la rendre plus riche que ses rêves les plus fous. Mais son regard ne cessait de dériver vers Caleb, son visage couvert de sueur illuminé par la lueur du trésor. On a réussi, murmura-t-elle. Il hocha la tête, le regard doux. Tu es plus courageuse que tu n'en as l'air. Elle rit, une chaleur la parcourant. Le trésor lui semblait secondaire maintenant. Dot tandis qu'il sortait le coffre. Elisa trébucha et Caleb la rattrapa à nouveau. Arrête de tomber amoureuse de moi, la taquina-t-il d'une voix basse, les joues brûlantes. Peut-être que je n'y peux rien, rétorqua-t-elle avec audace. Ses yeux s'écarquillèrent, puis s'adoucirent. L'espace d'un instant, le canyon disparut et il n'y avait plus qu'eux. Elle s'éclaircit la gorge. On devrait y aller. Il hocha la tête, mais l'air entre eux avait changé. Le chemin du retour était plus facile, le coffre attaché à la flamme. Elisa se rapprocha de Caleb, leur plaisanterie plus légère maintenant. « Que vas-tu faire de l'or » demanda-t-il, dit-elle en haussant les épaules. « Peut-être acheter un ranch. »« Tu pourrais y travailler » il haussa un sourcil. « Moi travailler pour toi » sourit-elle. « Ou avec moi ?» Son rire retentit et elle sentit une étincelle. Les ris de la ville commençaient à aimer le point sauvage. Au crépuscule, ils atteignirent un ravin poussiéreux, le coffre dissimulé sous une bâche. Les habitants les observaient bouche bée, chuchotant à propos du géant et de la citadine. Elisa s'en fichait. Elle se sentait vivante, changée. Caleb s'embrasa, les yeux rivés sur elle. « Tu pars maintenant » demanda-t-il. Elle hésita. « Pas encore. »« Tu as un ranch à acheter » ricana-t-il. Besoin d'une partenaire, son cœur fit un bond. « Peut-être » dit-elle doucement. Ils partagèrent un repas au saloon, le coffre étant en sécurité dans une pièce fermée à clé. Elisa sirota du whisky en toussant tandis que Caleb riait. « Les citadines ont du cran » dit-il. Elle se pencha plus près,
enhardi. Et tu n'es pas trop grand pour que je puisse te le confier. Ses yeux pétillèrent de surprise, puis de chaleur. La pièce s'estompa tandis qu'il parlait, sa voix polie se mêlant à son style brut. Une harmonie parfaite. Les jours passèrent et Elisa acheta un petit ranch à l'extérieur de la ville. Caleb l'aida, ses mains géantes réparant les clôtures avec aisance. Elle l'observa, émerveillée par sa force et sa gentillesse. « Pourquoi rester ?» demanda-t-elle. Un soir, le coucher de soleil dorait son visage. Il haussa les épaules. « Tes problèmes, mais les bons. » Elle rit en s'approchant. « Trop grand pour moi. »« Mais j'essaie, » murmura-t-elle. Il sourit et se pencha. Leur premier baiser eut lieu sous les étoiles, ses lèvres douces malgré sa taille. Le cœur d'Elisa s'emballa, les murs de sa ville s'écroulèrent. « Tu n'es pas ce que j'attendais, » murmura-t-elle. « Toi non plus, » répondit-il d'une voix basse et rauque. Ils restèrent proches. Le ranch était silencieux autour d'eux. Le trésor l'avait amené ici, mais Caleb était le véritable trésor. Elle se sentait chez elle pour la première fois dans ses bras. Le ranch prospérait. Elisa apprenait les ficelles du métier sous la direction de Caleb. Elle troquait la soie contre du denim, les mains calleuses, mais heureuses. Caleb lui apprit à monter correctement. Sa patience était infinie. « Tu es une talentueuse », dit-il tandis qu'elle galopait à ses côtés. Elle sourit, le vent dans les cheveux. Elle avait un bon professeur. Leurs rires résonnèrent. Les dangers du canyon n'étaient plus qu'un lointain souvenir. Ils formaient désormais une équipe. Une nuit, un orage éclata, la foudre fendant le ciel. Elisa et Caleb s'efforcèrent de sécuriser les chevaux, trempés par la pluie. Elle glissa dans la boue et il la releva, tous deux riant. « Tu es une épave » dit-il en lui essuyant la boue de la joue. « Ton épave » répondit-elle, les yeux brillants. Il l'embrassa, la pluie se mêlant à leur chaleur. Le ranch, l'or, la nature sauvage, c'était tout ce qu'il y avait désormais. La nouvelle du trésor se répandit, attirant les regards avides. Une bande de bandits entra en ville, réclamant l'or. Elisa resta ferme, Caleb à ses côtés. « Il est à nous » déclara-t-elle. Le chef ricana, mais la présence imposante de Caleb le fit taire. « Partez » grogna Caleb, la main sur son pistolet. Les bandits reculèrent, intimidés par le cow-boy géant. Elisa lui serra la main, reconnaissante de sa force. La ville célébra sa victoire, le saloon vibra au son de la musique. Elisa dansa avec Caleb, sa petite silhouette perdue dans ses bras. Les habitants les acclamèrent, les qualifiant de héros du canyon. Elle leva les yeux vers lui, le cœur rempli. « On est une bonne équipe » dit-elle. Il la fit tournoyer, un large sourire aux lèvres. « La meilleure que j'ai jamais eue. » La musique s'amplifia et Dusty Gulch se sentit comme chez lui. Leur histoire ne faisait que commencer. Des mois plus tard, le ranch était un havre de paix, le bétail paissant sous un ciel immense. Elisa et Caleb étaient assis sur le porche, la tête appuyée contre son épaule. « Je croyais être venue pour l'or » dit-elle. « J'ai trouvé mieux. » Il rit doucement, son bras autour d'elle. « Je t'avais dit que j'étais trop grande. » Elle le poussa du coude en riant. « Et j'ai dit que j'essaierais. » Leur amour, comme le canyon, était vaste, sauvage, et leur prêt. Le trésor finançait le ranch, mais Elisa le partageait, reconstruisant l'école et la clinique de la ville. Caleb l'aidait de sa force, une légende locale. Il n'était plus l'Aéris et le géant, juste Elisa et Caleb, partenaires dans tous les sens du terme. Elle le regarda un soir, les yeux doux. « Ça vaut tous les risques » dit-elle. Il l'embrassa sur le front. « Tu es mon trésor » dit-il. Murmura-t-elle, et elle sourit. Les saisons s'écoulèrent. Leur légende grandit. La citadine et le cow-boy géant qui conquit le canyon. Elisa ne retourna jamais en ville, son cœur ancré dans la nature. Caleb, autrefois solitaire, trouva un but dans sa flamme. Ils affrontèrent tous les défis ensemble,
leur amour plus fort que n'importe quel trésor. Trop grand pour moi, taquinait-elle, et il riait, sachant qu'elle essaierait toujours de gagner.